Draupadi agi bo bwrwi wngwi thangkha Pratibha Patil. Tabuk bo Droupadi Murmu ji bwrwini rashtrapati wngwi tongo. Bwrwini mukhyamantri kwbangma tongo, wngwi tongo. Chwng thai chini hao, chini bisio naikolna bo rwngliya. Chini bisio member, chairman wngwi chini nukhungno chwng sajokna bo rwngla, rwngo. Aboni bagwino ang ani bukhuk songno ang kobokna muchungo. Phaidi, bwskango chini ADC chongmari tongo. Bwskango chini VC chongmari tongo. Chwng chini nukhungno rokha khaima hai kheno, o chini Tipra Mothani nukhungno bo chwng naithotogo sajogwi chwng rokha khailaiyanw. Abo se ang tini norokno kok kwcharmani. Kaje chwng bwrwirokni maya mungsa kwrwi, chwng bwrwirok jorao Lokhi wngo, jorao hwnkhe Saraswati wngo. Abo bai sidino kamaya hwnkhe, a jora khe tamo wng? Kali mansinai. Abo kali wngnani bo jora tongo. Kaje aboni bagwi bukhuk song, takhuk song, ang takhuk songno bo hambai ri kurmaya. Chwng jara oro ongkhorwi phainai bukhuk songni bwsai song kaham wngwino chwng tini oro kaham kaiwi sapung sapung oro kok kaham khwnalaio, rwchapmung khwnalaio. Chwng chini Antarjatik Nari Divas palailai tongo. Je society o, je somaj o bwrwi rok socheton wngo, je somaj o bwrwi rok kha sijak, naikolna kwrwng, twidulna kwrwng wngo, o somaj jotono se kuchugo thango. Aboni bagwi ang belai kheno gorbo wngo ani Tiprajwk bwrwi rokno. Tabuk ani Tiprajwk bwrwi rok belai kheno agokjak bwskango, belai kheno kha sijak. Agi rogo chini ukil tora tong, tabuk khe thang nai di kuto. Abo buma rok kha siwi no bwsano ukil pori rikha ble. Buma kha siya khe bwsano ukil pori mangla kamo, aini somote sigla kamo. Chwng siya phano chini bwsa bwtwi rok sinai tongo, chwng rwngya phano chini sai rwngnai, bui bai tokorinai, buini thani dabi ekhereke tubui mannai, fight khe tubui mannai, abo next generation rok tongo, bwskango chini bubagra bachajak tongo. Aboni bagwi chwng uana thai kwrwi, kiri thai kwrwi, chwng mungsa bo uanana kwrwi. Tini ni salo ang obono message rohornai ni jotto o hayung ha kotorni ani rangchakni bukhuk chwngno tini chwng sudo Khumulwngo simiya. Yango Maharani Chelagaongo haino chini TWF ni bukhuk chwng celebrate khai tongo. Ayang Sabrum bo haino khlai tongo. Yango Ambassa bo haino khlai tongo. Mono bo haino khai tongo. Kanchanpur bo haino khai tongo. Obo hai khaiwi chini hayung ha kotorni bwrwi rokno borom rimani sal, bwrwi rokni sal, o salo jotono chwng kaham khe tongthotok kwlaiwi chwng palailai manmani bagwi norok borok jotono no ang paiphlaiya, paiphlaiya hamjakmung tai chibai yapharwi ani kok samani orono mwthaka. Happy International Women's Day to all. Tai jotono no hambai yapharwi tinini pandabo orono paiwi rikha. Hambai.